Bismillahirrahmanirrahim dikawin penyebat asmani ilahi rabbi. Bismillahirrahmanirrahim dikawin penyebat asmani ilahi rabbi. Wa alam ka Gusti Maha Suci Muasa segalana kuasa saya bandingmu ucapkan kalimat syahadat kalimat tauhid muslimin muslimat kawina inti pinuji ngageter nasahu bari asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Muhammad ya turun bayu tresna bayu kasih bayu bawa kearifan sempurna kalimatan ayah setengah menit deh ubes paneng di awur kui treceh pengkalan cering lambang punya barangana labunan gue saduri penghilang kanu kepoga eret maule kanu miskin saparapat menit deh kada kudu beres banyak yang huluna urut-urutna pamungkas kanu ngariung ada Jembar pangaksami ada Jembar pangampura sakitu tapi hatur pamudi aya berkahna tanggo pangan sekali. Amin ya rabbal alamin mugi Gusti nang tayungan siap turun ke aja kita pengantin tanduri ya awur artosna di awur awur rizkina di awur artosna di awur rizkina di awur ya CCF ya pengantin maka fotografer siap pengantin mah benten ngawur ke anak bayuna tadi tuh angker ya mesti ada mainnya sanes siap pengantin ibu pengantin ayah dorpresan ayah dorpres siap dua setengah siap tuh ya ampun Gusti kita budak kaedah kanan tuh ibu-ibu mau dicek orang mah ibu-ibu mengilihan ke budak nih
Ano tiningan door press sumaga biasa nga hubungi ka Bapak datang ada api ka chat